Құрметті көкпаршыр қауым, сіздерді 2023 жылдың 20 мамыр күні Жамбыл облысы Жуалы ауданы Бауыржан Момышұлы ауылы Тәліпбеков Досымбек әкеміздің 63 жасқа толуына орай және де Айбар, Нұралы, Исламхан немерелеріне елден бата алу той көкпарына шақырамыз. Сағат 12:00-де Бауыржан Момышұлы ауылы Зере мейрамханасында тамақ таратылса, сағат 14:00-де дүбірлі көкпарымыз басталады. Салым қоры қомақты, беташар салымға 40 000 теңге аталса, көкпарымыз 20 000 теңгеден қума мәре боп шабылады. Өгіз өлді салымға баруына бір өгіз аталса, қайтуына бір автокөлік аталмақ. Келіңіздер, көріңіздер ағайын. Жаратқан қылсын еліме ай күнімді.